But ye iba kadon kata kajinggo jingkerben ya di paiba kabakin thop yengi kum tinongit kam to Voice of the People Party. Namar swaban sing ya Voice of the People Party ni ngimdon majority na ni ngimdon beta ka politik nilong kiriu paiba kiba ngimpot isim beta ha kirinsan election na ne hagi kam politics ele ni yat halakajong kakam ndrei habangui ba kajinglong jaman hakajela kamlong subani apo kajingalam di ba aden mala basaya moy ni la yamber kajingmut bangan seng yaga Voice of the People Party. Habangi seng yaga Voice of the People Party khantam yengi ki bompatan benta haga politics itu ko ni kemba ba ni wan banya merjingmut banya snok tirang bat iba aden bela basaya moy itu ko kalong ba ni so thu ba kalawai jong ke jela ke jongi kalawai jong ke jatbenri ke jongi ke syong satang ha ke wei ke lenti jong ke politics kata kalong bangi hapan wanra ya ke clean politics